Kembali lagi dengan channel saya di channel Alina Usiwanita. Jadi kita hari ini akan membahas kalau masih kecil dapat apa di pesawat Garuda ya. Mari saya kasih tahu yang saya sudah dapat di pesawat Garuda. Yang pertama sudah dapat ini boneka gajah ya jelas. Ya beginilah teman-teman. Belakangnya ada namanya Gama. Kayaknya kebalik deh, maaf ya kalau kebalik. Yang kedua ini komodo, namanya Modo. Saya komodo ini Modo. Ini yang kedua yang saya punya. Jadi ini yang ketiga, ini yang paling saya suka ya. Namanya siapa nih? Pilo, namanya Pilo. Ini bisa menunjukkan arah ke kanan atau ke kiri. Saya paling suka ini karena dia besar, keren aja. Dan itu mainan-mainan yang saya punya dari pesawat Garuda.